Jadi, kepada panitia, adik-adik kamoe, para pemuda, neutulông treun ilée siat untuk neujak kutip sedekah-sedekah terbaik daripada hamba-hamba Allah yang sayang kepada agama Allah. Ma, abang mandum, lôn peugah lagée na, andai kata meuseu payah lôn seumah droen malam nyoe keu meureumpok péng keu Palestina, lôn seumah. Karena Palestina nyan bukan urusan dunia geutanyoe. Palestina adalah dunia dan akhirat urusan dengan geutanyoe. Masjidil Aqsa bukan masjid orang Palestin, tapi Masjid Aqsa, masjid bagi kaum muslimin di mana pun berada dari masa ke masa, leubeh-leubeh tanyoe umat Nabi Muhammad, nek-nek tanyoe jameun. Óh watée awai baroe jih neuseumbahyang, bak masa Nabi gohlom neuteurimong peurintah barô lé Allah, bak Allah, nek geutanyoe jameun geuhadap geuseumbahyang para sahabat u Baitul Maqdis. Maka nyan masjid, nyan masjid ramé-ramé. Hebatnya Palestina karena ada masjid tertua yang ada di dunia. Nyan keuh nyan sagai nyang jeuet lôn sampaikan, semoga geutanyoe han malée deungon Allah. Watée neutimang-timang ilée sigoe treuk, joi dang-dang trok panitia neutimang-timang. Seberapa kita butuh rahmat Allah? Seberapa hadir kasih sayang keu geutanyoe? Meunyoe tadeungoe beurita Palestina nyang seubeunarnya han kriet teuntang tanyoe ureuëng Islam beutôi. Meunyoe beutôi malam nyoe tapeugét maulid karena Nabi Muhammad, dan nyoe maulid Nabi Muhammad hana yum péng bak geutanyoe malam nyoe. Watée tabandeng aneuëk Palestina hana lé ma, hana lé yah, mantong bayi hana lé ié susu, tetapi Allah memberikan keajaiban macam-macam. Le peudiyô-peudiyô nyang hana logika, nyang takalon aneuëk miet seolah-olah jiieb susu ureuëng hana, entah apa yang sedang, entah siapa yang memberikan susu kepada mereka. Yang jelas para malaikat turun untuk menjaga hamba-hamba Allah. Man hana rôh tanyoe, bék rôh tanyoe ureuëng bela nyan. Di Palestina hana lé ubat. Rumoh sakét geutanyoe nyang geupeugét lé ureuëng Indonesia ka ibom. Na bayi prematur uroe nyoe hana lé oksigen, karena hana lé ibi peutamong. Nyoe lawét nyoe barô keuneuk na, nyoe lam padum uroe nyoe, nyoe ka jeuet tamong bantuan bacut-bacut. Ha, ka jeuet peuteubiet ureuëng sakét u luwa. Na ureuëng peugah lagée meunan, tapi tanyoe jiôh hana datong nyan. Hanya bisa berpasrah kepada Allah. Na bayi prematur, gohlom trok buleuen lahé, ka trok watée lahé. Padahai jih mantong mangat ié dalam rahim mak. Tiba-tiba payah dijak u donya dalam keadaan terpaksa. Kenapa? Mak ka meuninggai. Keunong aneuëk budé kafé, keunong aneuëk budé Israel. Aneuëk miet mantong udeb dalam kandungan, icok keuputusan lé dokto untuk menyelamatkan bayi. Untuk menyelamatkan bayi, diplah pruet mak, icok aneuëk miet ipeuteubiet u luwa. Watée ban-ban na oksigen, uroe nyoe aneuëk manyak nyan ka maté listrik, ka hana lé oksigen. Han tabantu lé nyoe hana masalah. Awaknyan, awak Israel ijak koh pipa ié, ngat bék na ié di Palestina. Ipike lé awaknyan ilawan Allah. Barosa, di saat hana lé sapeue na, hana lé ié, meu ié hana lé di Palestina. Ureuëng geuseumayang ka geutayamom. Tiba-tiba Allah geupeutreun ujeuen di Palestina. Ubé raya teudong ié rata sagoe. Bék talawan Allah. Rahmat Allah selalu ada di saat benar butuh, Allah akan memberikan. Nyoe malam nyoe le ngon dit, tanyoe ho rot tadong sagai. Meunyoe tadong rot ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Islam tadong rot umat Nabi Muhammad, tacibalek keujadian. Meunyoe keujadian nyan bak geutanyoe, tapi akan na teungku. Meunyoe tanyoe brok akai, geupeurasa tanyan lé Allah. Naudzubillah min dzalik, semoga bék. Dubna biya neutarget péng melalui program BMU Peduli Palestina, BMU WPU Peduli Palestina, dubna neutarget. Hana le tanyoe. Lam buleuen nyoe, seumoga beuna péng dit meusaboh miliar. Nyang kana padub, Abiya? Nyang kana sajan lôn hampir mencapai 300 juta, ata lôn woe-woe jelek. Ata-ata geujok lé ureuëng keu lôn hana lé lôn puwoe u dayah, keunan lôn tiek. Duek nyang geujok, geujok geuh. Sabab udeb geutanyoe geuteungoh bri lé Allah. Lôn teungoh lôn peuyakin droe lôn. Lôn teungoh lôn naseuhat jiwa lôn. Makanya lôn pakat ureuëng droeneuh, semoga geutanyoe sama-sama merasa di saat ureuëng Islam uroe nyoe butuh bantuan. Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Orang Islam itu bagaikan satu jasad, satu nyawa, satu tetesan darah yang keluar daripada saudara geutanyoe, seolah-olah nyan darah geutanyoe nyang iteubiet, nyan nyang nyoe ureuëng Islam. Tapi meunyo tajeuet peulikot susah gob, nyan kon Islam Nabi ju. Islam ata tareumpok bak jalan, soe-soe lé boh ka tajak cok lé geutanyoe. Meunan lah kira-kira. Semoga malam nyoe, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para tokoh-tokoh masyarakat, atas nama masyarakat dayah Linthok nyoe, pajet tajeuet ju. Nyang bék tapeugah hana péng bu. Ureuëng Aceh nyoe ureuëng hebat-hebat. Nyoe teungoh tagrak keulayi darah-darah ureuëng Aceh jameun. Meunyoe ureuëng jameun jeuet geubantu, peue pasai geutanyoe han jeuet teubantu? Tapeugah tanyoe hana péng lagée nyoe, nek tanyoe ban lheueh geumuprang ngon Belanda, geumuprang ngon Jepang, geureumpok gob bloe pesawat dua boh, geureumpok jak keubah méuh gob ipai Jakarta ateueh Monas. Hana kriet ureuëng jameun. Mangkeupeue geujak keubah méuh idéh? Hubbul watan minal iman. Kan geujak bah-bah méuh gob. Nyang keujeuet na ureuëng salah muphom meukai thuet, meukai thuet laju lidah inoe tan. Sang-sang tapeugah haba malém jih nyang kawan. Ngon Imam Syafi'i sang-sang awai jih ya beuet. Meukai thuet laju lidah. Hana ibaca hadis Rasulullah, "Hubbul watan minal iman." Geuakui nyoe tanoh ié geuh. Bék dipeuhina tanoh ié geuhnyan lé bansa luwa. Walaupun hana harta, geujak lahat méuh ateueh tiang. Walaupun nyan hana guna tapeugah lé geutanyoe. Teutapi bak mata donya, ureuëng nyang pernah tinggai dalam nanggroe nyoe adalah ureuëng nyang kaya karena rahmat Allah Taala. Salah-salah tapeugah haba. Ureuëng jameun mampu geupeugét, lumpu asai geupeulaku. Semoga tanyoe juga beuki taikuti jejak nek, teubek jeuet geutanyoe aneuk umpah umpéh. Nyang laén gohlom na, nyang ka na ka tapeuhabéh, nyang laén tapeugah hana sapeue na. Nyang na carông geutanyoe bak peuhabéh, bak mita tan tadeungoe. Geukheun lé ureuëng jameun, aneuk manyak, aneuk manyak mumang kah, aneuk rabu tu kah. Peugah haba sigunca tabu, hareuta indatu ka rumpok peugala. Tangieng lawét nyoe, Teungku, teuka rayeuk awak-awak lawét nyoe tu, uroe malam, soe nyang na lam gampông, gadoh pareksa-pareksa tanoh musara. Jadi bak sagoe jih, na lampôh hana lé, hana surat, lampôh geukeubah lé ureuëng jameun, nyan meukarai-karai kubloe, nyan geukheun aneuk rabu tu. Nek teuh jameun geumita lampôh nyan keuneuk meuseudeukah keu ureuëng hana lampôh. Soe teungoh na aneuk yatim teungoh itamong lam gampông nyoe. Hana teumpat duek ai, hana tanoh yah ai, hana pusaka. Nyan tanoh musara nyan geujok, nyan tanoh ramé-ramé. Geupeugét surah hibah ateueh nama gampông geujok bacut. Uroe nyoe hana lé tanoh musara lam gampông bu. Oh, ka abéh ipeubloe. Pajan, le ipeubloe até lam konflik beurosa, pakat bloe ubé. Mam putra na, hai ka abéh lampôh nyang teunyang nyan. Laén pun tapeugah. Nyoe tapeugah lagée meunoe teusalah lom phom. Pokok jih droe kupeugah nyoe kon, kupeugah jih kon. Hana uroe, hana malam nyang hana iteunak lé ureuëng. Ka kuni laju soe-soe nyang teunak. Keu kali nyoe Israel model baru. Nyoe hai ngon bagah putôh. Nyoe hai. Sampai tanyoe na tateunak mak jih. Biasa, nyang hana beungéh teubiasa mantong. Sama raté pih hai, tateurimong-teurimong iteunak igob mantong. Meupajan tadumpa phala, até jih tasaba. Paléng kureueng hana tabalah. Nyang ka laba geutanyoe bacut, meunyoe ék tabi nyang leubeh jroh. Maka alhamdulillah, geutanyoe geuakui lé Rasulullah, umat nyang setia dengan Nabi Muhammad. Karena Nabi hantom pernah neubalah beurangkaban cacian makian, keusakitan nyang dibri lé ureuëng kafé musyrik jameun di Meukah. Pajan na pernah Nabi neubalah? Hana, beukon. Karena kesabaran itu akan membawai kemenangan yang luar biasa. Ngon gara-gara neusaba lé Rasulullah di ateueh peurintah Allah, kiban maju Islam. Dalam sikeujab, cuman 23 thon Rasulullah neudakwah, neupeugét peujuangan, seala kadar. Akhirnya Allah memberikan pengakuan, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Islam ka sempurna, bék tajak reuloh lé geutanyoe. Ngon peue reuloh Islam? Ngon ramé peungkhianat. Nyang teuh peungkhianat dalam Islam, le macam peungkhianat dalam Islam. Ureuëng kuéh, nyan peungkhianat. Ureuëng hantom seumayang, pengkhianat. Ureuëng tiep-tiep goh seumayang, pengkhianat. Ureuëng meupake sabe keudroe-droe, pengkhianat. Ureuëng nyang hana peucaya untuk keubaikan gob, pengkhianat. Ureuëng hana hargai di ateueh keubaikan nyang ka ibi lé ureuëng laén, han sép-sép, pengkhianat. Ureuëng nyang tidak berterima kasih kepada kedua orang tua, mandum neukira pengkhianat lé Allah. Meunyoe bah aneuk yatim ngon fakir miskin, langsung ayat nyang peutreun lé Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Pengkhianat dalam Islam, yang mendustakan agama. Islam ka beutôi ipeureuloh lé ureuëng nyan. Toh ureuëng nyang tukang peureuloh Islam? Antara laén, ureuëng tiep-tiep boh aneuk yatim piatu lam gampông. Ureuëng hantom tulông ureuëng gasien dalam keususahan. Óh lheueh nyan, fawailul lil musallin, geupeugah droe Islam, geuseumayang han geutem. Geupeugah droe Islam, geuseumayang nyang galak geuh. Lalu geupeutubit-tubit seumayang luwa watée keudroe geuh. Meunyoe lagée nyoe sikap umat Nabi Muhammad uroe nyoe, maka tidak ada lagi kemenangan, yang ada cuma penyesalan untuk selama-lamanya. Leubeh-leubeh ngon suasana nyang takalon lawét nyoe. Maka bak malam nyoe, saya berterima kasih kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang ka berhadir nibak malam nyoe keunoe ataupun hana sempat berhadir. Nyang kamoe hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang na di dalam gampông nyoe. Wabil khusus kepada ketua pemuda, kepada mandum para panitia, para pemuda nyang ka neupeugét acara, mungkin ka padum-padum malam nyang ka u likot. Nyoe panggong nyoe adalah panggong penutupan musabaqah tilawatil Quran dan perlombaan bagi aneuk-aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe pada masa yang akan datang. Semoga untuk mandum panitia, mandum masyarakat, mak dan ayah nyang ka neusumbang putra nyang jeuet neujok, putra nyang ka lheueh neubri untuk terjadinya maulid, untuk terjadinya pengajian malam nyoe, untuk terjadinya santunan yatim piatu malam nyoe. Semoga Allah neubalaskan kebajikan geutanyoe nyan dengan ribuan pahala, dengan ribuan kebaikan. Baik inoe di dunia, bahkan sampai dengan singoh uroe kiamat. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, bak malam nyoe, tanyoe tapeugét Maulid Nabi thon 1445 Hijriah. Judul nyang geubi keu lôn lé panitia, nyang ka meutuléh nyang pat, jadikan Rasulullah sebagai tauladan kita dalam bermasyarakat. Jadikanlah Baginda Nabi Muhammad sebagai tauladan bagi kita umat dalam segala bidang bermasyarakat. Nyoe raya judul malam nyoe. Sang ramé awak lawan Nabi Muhammad, nyoe bi teupeugah. Tapi bèk meudaleh keu lôn. Nyoe watèe ku singkat. Jeuem poh 10.30 lewat. Bunoe lôn deungoe ipeugah lé panitia, lheueh acara, ineuk peugét umuman keu awak cok piala nyoe. Seukalian ngon bagi piala. Meunyoe bit taduek trép inoe ateueh kurusi nyoe, ramé that ureueng doa ubak meuninggai teuh. Tau, nyan maya nyoe, nyoe ka hana hawa ya acara nyoe, jih nyoe ini aja. Ha, nyoe meunyoe teukeudi bit lôn hana kutreun-treun, nyan itanda sampai ngon jeuet keu manyét tu sang. Ada bungéh. Ada jeuet beukabéh ju acara awak nyoe ini cok piala. Ha, teuma nyoe tameusaba-saba that sapo, adik-adik ulôn tuan nyang ka lheueh neuikot lomba. Ha, bèk bungéh-bungéh neuh. Ha, karena lôn jak keunoe kon awak droe keu teuma undang lôn keunoe kon. Tapi mak ngon ayah droeneuh, abang-abang ureueng droeneuh, nyoe neubri watèe keu lôn siat untuk lôn peugah haba teuntang piala nyang karu-karu iyup tenda. Nyoe piala droeneuh, berarti hana jadeh tadi. Nyoe tajok piala nyang teumaté-teumaté sagai. Nyang hana kaco-kaco. Nyang tukang peukacau gob, nyan adak gét that neuikot lomba, droen hana jadeh na piala. Malam nyoe piala akan kamoe bri keupada aneuk miet nyang beutôi-beutôi taát teumatéh lagée peurintah. Saba lé siat. Jeuem poh 11.30, piala awak kah kacok kapuwoe. Ilôn pih adak hana kabi treun, kutreun keudroe. Ha, nyoe hana teungeut-teungeut lôn ipo. Hana lôn teupat meulayi, pi mumang lôn mantong. Ha, lôn treun dari Takengon hana éh, imé éh kah tabe-tabe hana éh, tapi nyoe roh brat that jra lôn. Ha, bak lôn lét-lét mata, lôn pike ka aman, rupanya ka kon. Nyang keujeuet tabe-tabe, kon bak tariet peutah, bak tamat-mat bicah, kon bak takok. Ha, bak tamat-mat ka bicah. Treun dari Takengon bunoe suboh, suboh trok u Jeunieb, lheueh seumayang suboh lôn duek-duek siat, teungeut sira lôn duek nyan poh 9 bunoe, tiba-tiba han lôn tem hana mangat. Lôn keuneuk kheun hék, han lôn teujeuet. Walaupun hék that-that, tapi han lôn jeuet peugah hék, peugah malée teungoh awak Palestina. Tanyoe tapeugah hék deh. Tawék-wék bak jalan hék tapeugah. Ulo-ulo tanyoe. Meunyoe Rasulullah teuh hana teuneuk peugah malée that-that. Kon jeumot lôn, lôn teungoh lôn lawan peunyakét beuo. Meunan sijak keunoe. Nyoe teulat lôn teubiet bunoe kon hana lôn tem teubiet awai. Trok keunoe tanyoe 8.30. Barô watée lôn teubiet dari Jeunieb bunoe lheueh meugreb. Kareuna han jeuet tateubiet. Bunoe jak u Sigli. Lheueh leuhô acara i Sigli, poh 1 lewat bacut lheueh, lôn lakée idin lôn woe lôn u Jeunieb. Kareuna maulid di gampông, maulid bak dayah Abinah, óh lheueh nyan meugreb tanyoe balek lom keunoe. Nyoe that treuk lheueh ho kujak lom. Hana tadong tangieng lom ilée. Maka nyoe andai kata treuk meunyoe bagah lôn treun, nyang bék neupeugah hana lôn jak. Dan lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Kamoe balek-balek acara droen. Uroe nyan tapeugah kon malam nyoe. Nyoe ka tapeuiseuk bacut-bacut. Ha, na nyang ka meughilhô gob. Bak lôn peutimang acara ureuëng droeneuh, na nyang ka meuilanya gob. Teuma dudoe glah keudroe. Ha, pakon payah peuiseuk lom biya? Phon lôn jok malam nyoe. Dudoe ka hana jadeh. Kareuna ka meupakoe-pakoe acara. Óh watée dudoe ka payah riwang bak thon. Nyoe keuh nyang terbaik menurut Allah keupada geutanyoe. Watée tapakat riwang bak thon bak adat hana watée. Rupanya na ureuëng nyang geutunda siat acara mengingat suasana ujeuen brat that. Ka keuh tanggai nyan kosong lom. Jok keu ureuëng droeneuh. Meupakan neubalek ya biya. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that, lôn na janji lôn ngon gob. Nyang peurtama, janji droe lôn deungon dokto, payah lôn balek keulayi lôn jak cok ubat, ka treb hana lôn balek, jatah balek buleuen barô, hase nyoe hana pat lé lôn meudawa, ka payah lôn jak. Meunyoe hana lôn cok, beungéh. Ikira tanyoe batat. Óh lheueh nyan saboh treuk na acara ureuëng nyoe, acara ureuëng Aceh, masyarakat Aceh, sambilan lôn jak silaturahmi, sekalian deungon lôn jak galang donasi melalui masyarakat Aceh nyang na di Malaysia, makanya mau tidak mau ka payah lôn teurimong. Ha, karena ka lôn peugah, nyoe tanyoe harus bangkit. Ha, apapun ceritanya, marwah bangsa teuh payah tapuwoe. Puwoe marwah bangsa teuh bak peugah-peugah. Ngon gara-gara tanyoe manusia na manfaat kepada ureuëng laén. Watée lôn peugah haba ngon Yah Am, nyoe-nyoe kon. Phon ka jadeh, dudoe lé telepon Yah Am bak Teungku Atebi. Ya galak ai bai telepon. Mangkiban tapeugah biya, neupeugah ju bak Yah Am. Tapi atret acara ka di ulikot bacut treuk maksud malam nyoe. Paki ma biya kiban cara neupeugah, kiban cara tapeugah meunyo han geutem Yah Am paki, meunyo han geutem Yah Am, iwoe ganya yue beutôi gampông droe, beutôi droe. Ha, kon han teutem nyoe. Nyoe tamusyawarah balek. Dudoe geujak ata Teungku Imum, geujak keuchik keudeh. Jak ramé-ramé, musyawarah keulayi, alhamdulillah, malam nyoe keuh watée nyang jroh, nyang gét geubri keu geutanyoe lé Allah. Maka, lôn lakée meu'ah, karena meuhi ula alek beujeuet, ureuëng droen ka treb neupreh, ka treb jadeh han jadeh, óh watée dudoe, nyoe keuh keusimpulan nyang paleng jroh keupada geutanyoe. Ka, malam nyoe geutanyoe tapeugét Maulid Nabi. Lôn ulang lom, mak. Ha, nyoe deungoe beugöt, karena watèe geutanyoe beutôi-beutôi singkat. Étna ukuran singkat, nyoe lhèe boh treuk acara. Nyoe teungoh tapeugah haba siat. Óh lheueh nyan Teungku Hasabi bunoe na geupeugah pengumuman. Soe nyang na teumanyong ka lheueh geujok nomor HP. Meunyoe na peutanyaan nyan treuk ka habéh watèe keu tajaweueb peutanyaan nyan lom siat. Óh lheueh nyan di aneuk miet nyoe taneuk peuteulat laju-laju bagi piala, hana mungken. Singoh beungoh ijak sikula. Manhom kiban nyang göt, kiban nyang jroh lah, tajak aju bacut-bacut. Ka. Malam nyoe tanyoe tapeugöt Maulid Nabi. Nabi teuh Nabi Muhammad. Pakon teuma tiep thon na peugöt Maulid Nabi dalam gampông nyang ahli sunnah wal jamaah? Pakon takheun ahli sunnah wal jamaah? Karena na ureueng nyang han setuju dengan sunnah kebajikan di ateueh kebanyakan para sahabat, para ulama yang telah melakukan kebaikan itu. Ada orang yang tak setuju, maka orang itu keluar daripada jamaah yang mempertahankan kebajikan. Nyang peugah bèk peugöt maulid, tameudoa bak Allah, beuneubri keusadaran di Allah keu ureueng nyan. Dumna maulid tiep thon Teungku, dumnoe reuloh geutanyoe masyarakat. Dumna tapeugöt peringatan maulid tiep thon, bahkan tiep uroe nyang lawét nyoe rata sagoe na maulid. Geutanyoe uroe-uroe, tiep-tiep uroe, rab tiep uroe na tajak bak maulid. Bunoe ureueng geujak keunoe, óh lheueh nyan singoh kadang ataupun lusa ka na maulid bak laén lom. Lusa raya na maulid bak laén lom. Ka meuthon-thon tanyoe tajak pajoh bu maulid ateueh nan khanduri kepada Rasulullah. Puluhan tahun sudah kita menikmati mangat makanan bak khanduri maulid. Tanyoe tapajoh maulid ka meuploh thon. Putra na nyang ka teulindong peumahaman akidah geutanyoe bak tajak-jak nyoe. Bahkan uroe nyoe na ureueng nyang ka reuncana dineuk peugadôh sunnah memperingati Maulid Nabi. Nan sagai memperingati Maulid. Tetapi nyang hakikat jih, tanyoe hana pat tasé daripada makna ataupun judul memperingati Maulid Nabi. Na Islam karena na Nabi Muhammad. Na Al-Quran karena na Nabi Muhammad. Na seumayang lima watée karena Nabi Muhammad. Na aturan udeb lam dunia nyoe, dunia dan akhirat ka lheueh geuatur karena lheueh trok Nabi Muhammad. Dan lé geutanyoe untuk taneuk jak peugah, andai kata hana tapeugét acara Maulid, bagaimana kita bisa menyampaikan visi dan misi perjuangan Rasulullah dulu nyang uroe nyoe ka abéh gadôh? Neucikalon mak aneuk-aneuk muda geutanyoe lagée nyoe, di mana pun berada, peue keuh awak geutanyoe ataupun awak gob, peue keuh awak gampông geutanyoe ataupun ureuëng gampông laén, di mana pun ramé ureuëng Islam uroe nyoe ka meurasa hana lé aman deungon aturan Islam. Dalam Islam na amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang teuh Islam, Islam nyang neumé lé Nabi Muhammad, Islam nyan adalah tuntunan tatanan kehidupan supaya ada keselamatan, ketenangan dunia dan akhirat. Aman dalam dunia, hana roh dalam maksiat. Aman watée maté lé geutanyoe han meukarat dalam alam barzakh. Aman bak uroe kiamat, geutanyoe han dipajoh lé apui nuraka. Maka Allah neukirimlah nabi peunutup akhir zaman. Sebenarnya jai that nabi nyang ka lheueh neukirim lé Allah. 124 ribée droe nabi. Meutamah lom na rasul 313 droe. Na nyang peugah 314, na nyang peugah 315, na nyang peugah 317. Tapi hana nyang neupeugah dalam Al-Quran kon 300 sekian, cuman 25 orang nama rasul yang tercatat, hanya ada tiga nama yang lain yang neutamah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Meunyoe takalon dalam Al-Quran, nabi nyang na nan dalam Al-Quran 28 droe. Ha, nyoe nyak deungoe beugöt. Ha, nyang balam baroe ka ikot cerdas cermat, geukheun lé gurée ataupun geupeugah lé protokol ataupun geupeugah lé moderator, meunyoe na cerdas cermat, tolong jawab dengan baik, hafal yang lengkap jumlah rasul yang 25. Ka lheueh tahafai tanyoe. Satu Adam, dua Idris, tiga Nuh, empat Hud, lima Saleh, enam Ibrahim, sampai habéh. Ka lheueh tahafai nyan. Rupanya, watée tabuka Al-Quran, meutamah lhée droe teuk. Nyoe kan awak droe keuh mantong hana katuri nyang lhée droe nyoe. Adak ma ka hana keunoe cit. Santun. Mé tatanyong bak abu keuh, meunabi 25 meutuka-tuka keuh. Trok bak Syu'aib ka geuiem, Adam lom teuk. Sabab tanyoe takira nyan, ata nyan hana penting. Sebenarnya ata nyan adalah termasuk dalam amantu bi Rasulillah. Kita beriman dengan para utusan Allah. Ngon soe nyang tameuiman? Yang pertama dengan Nabi Muhammad. Ngon soe lom? Wajéb tayakin, wajéb na, wajéb beutôi, wajéb taakui donya dan akhirat, meunyo hana meumasalah iman teuh dengan rasul nyang ka lheueh teuseubut dalam Al-Quran 25 droe. Neutamah lhée droe. Dah meutamah lhée droe. Yang pertama, Uzair. Ha? Nyoe na lam Quran. Uzair namanya. Wa qalal yahuda innal Uzaira ibnullah. Berkatalah bangsa Yahudi, sesungguhnya Uzair itu adalah aneuk Allah. Soe Uzair? Meunyoe takalon dalam Al-Quran, watée takalon dalam tafsir tentang ayat nyan, geuceritakan Uzair ini siapa. Singkat mantong tapeugah, Uzair adalah salah seorang keturunan keluarga besar daripada awak Bani Israel. Até geukheun Bani Israel, aneuk keturunan Israel. Israel nyang geubuet soe? Nabi Yakub. Nabi Yakub nyan soe? Aneuk Nabi Ishak. Nabi Ishak nyan soe? Aneuk Nabi Ibrahim. Ibrahim, Ishak, Yakub, nyan na nan di dalam Al-Quran. Lé Nabi Yakub geuboh geular lé Allah dengan nama Israel. Israel nyan nan geujok lé Allah. Berarti göt Israel. Israel nyoe nyang göt. Nyoe Israel nyang geujok nan. Meunyoe Israel lawét nyoe, lagée nyang ka tangieng keudroe. Nabi Yakub na aneuk miet, geuramé aneuk miet keu Nabi Yakub. Di antara aneuk Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Ha. Saudara Nabi Yusuf na Bunyamin. Ha, ka na Bunyamin. Nyai Benyamin nyang tanya hui pike nyan Bunyamin syedara Nabi Yusuf. Taun jih burông tujoh, ha. Yak caplak nan jameun, meuteuh nyan nek jih. Beutôi lah keluarga, keluarga besar. Tapi Bunyamin hana meunan akai. Bukan lagée awak lawét nyoe. Bunyamin gobnyan akhlak lagée akhlak Nabi ya Allah Yusuf. Bunyamin na aneuk, na cuco-cuco gobnyan. Artinya cah cong daripada gobnyan nyang juga dudoe jeuet keu rasul cit. Ka. Pajan brok awak nyoe phon. Nyang brok akai uroe nyoe, iturot nek ibrok jih. Nek jih, artinya aduen Nabi Yusuf. Na sebahagian daripada awak nyoe nyang padum-padum droe dipaksa droe, diilah daya, diilanya Nabi Yusuf, bahkan reuncana dipakat poh maté, na saudara Nabi Yusuf nyang han setuju, bék hai tapoh maté. Adak beurangkaban nyoe adoe geutanyoe. Adak beurangkaban gobnyan keuluwarga tanyoe. Kiban weueh até ayah tanyoe meunyoe tanyoe tapoh Nabi Yusuf, tapoh Yusuf. Hana göt sagai-sagai pandangan. Keuneulheueh buet teutap ipaksa Nabi Yusuf nyoe beugadôh. Icoklah Nabi Yusuf itiek lam ngon. Israel lawét nyoe nyang brok akai, nyan keuh Israel nek jih nyang tukang tiek Nabi Yusuf lam ngon. Iwoe inan, icok bajée Nabi Yusuf, ipriek-priek, yak mita kaméng gob saboh isi, icok darah ilabue bajée, yak peugah bak Nabi Yakub, yak pura-pura mo keudeh. Yak tilét-tilét ie babah bak mantang. Geukheun lam Quran, "Wa ja'u ila abaihim," datanglah mereka itu setelah melakukan kejahatan besar, ibeudôh awaknyan iwoe jak meurumpok ngon Nabi Yakub, ila abaihim isya'an, susah that-that, weueh, hana meu'oh peugah. Yabkun, iklik ubé raya iranggong ipeugah ilakée meu'ah. Hana gét ijaga Nabi Yusuf bunoe. Nabi Yakub geuteupeue awak nyoe sedang berbuat tipu daya. Neuklik Nabi Yakub, neugusuk dada. Nabi Yakub hana geuteurimong nyang bahwa Nabi Yusuf nyoe ka meuninggai. Hana geuteurimong. Pakon? Watée geucom bée bajée nyang ka meudarah, hana bée Nabi Yusuf. Seorang ayah sangat tahu tentang keadaan anaknya. Yah tanyoe, ma tanyoe, bée tanyoe geuteu'oh bée. Darah tanyoe geutunyueng lé ma teuh. Bukti jih, mak buta geuturi aneuëk droe geuh, walaupun aneuëk nyan hana geugeungieng deungon mata. Tapi watée iwoe aneuëk, mubée bak idong. Pakon? Lam darah tanyoe na darah mak, lam darah tanyoe na darah yah. Bék tajak peukeulabée-keulabée lé geutanyoe ata nyan. Ka. Uzair. Tapeugah bak Uzair. Uzair dalam sejarah, nyoe gohlom ithée, gohlom ithée judul. Bunoe tatanyong, pakon Allah Taala geujak peulahé Nabi Muhammad lom? Supaya kehadiran Nabi Muhammad untuk menjawab semua masalah dengan penuh kedamaian, dengan penuh ketenangan, diistilahkan dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, aku utuskan dirimu ke dunia. Tugasmu menyampaikan rahmat yang sempurna kepada semua makhluk yang ada dalam dunia. Gét, ya Allah. Sebenarnya, lé awak nyoe, meunyoe memang hana trok Nabi Muhammad, ka meukeulabée-keulabée lam dunia nyoe. Karena kejahatan ka membabi buta, kejahatan ka luar biasa brôk. Dan Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba." Watée Nabi ban trok neuphon neudakwah teuntang Islam, ramé ureuëng hana soe teurimong. Nyoe uroe nyoe ka keujadian lom. Ureuëng lagée nyoe ka beu-o geugeujak bak dakwah. Dasar agama dari dakwah. Allah Taala neupeugah bak Nabi Muhammad, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Muhammad, ajaklah manusia yang ada di hadapanmu, ajaklah hamba-hambaku yang ada di dunia, supaya mereka itu mau mentaati, menjalani aturan agamaku, wahai Muhammad. Gét, ya Allah. Hék teukeudeh tanyoe tapeugét. Ureuëng geuanggab dakwah nyoe ka jeuet keu lelucon, alah meudakwah pih. Adak hana tajak malam nyoe, jeuet tajak malam singoh. Meugah-meugah di gampông jih na dakwah pih. Nyang taneuk peugahkan masalah tanyoe na dakwah bak gampông jih. Dakwah adalah penyeruan. Arti dakwah seruan. Seruan ke mana? Untuk mendengar amar ma'ruf nahi mungkar. Dalam Islam, berlaku dalam Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Apa itu amar ma'ruf nahi mungkar? Itulah hal yang ada dalam Islam. Pakon na ma'ruf, pakon na mungkar dalam Islam. Artinya, pakon na perintah, pakon na larangan. Jawabannya, karena ada syurga, ada neraka. Peue meudaleh syurga ngon neraka ngon amar ma'ruf nahi mungkar? Allah ka neujaweueb, "Wa man ya'mal amalan shalihan falahul jannah." Ureuëng nyang peubuet buet nyang gét, artinya buet nyang kon desya, nyan geukheun buet nyang ma'ruf. Nyang tah buet nyang ma'ruf, wa kullu ma'rufin sadaqah. Atas nama buet nyang gét, sikap, pembawaan, dan lain sebagainya. Meuteu hari-hari udeb tanyoe lam gampông, tanyoe teungoh tajak bak jalan, tanyoe teungoh talewat, na ureuëng geudong bak binéh jalan, taturi ngon hana taturi, maka assalamualaikum geuyue kheun. Artinya, meunyoe tayakin nyan ureuëng Islam, geuyue kheun assalamualaikum. Uroe nyoe Teungku, tanyoe tabi saleuem bak ureuëng nyang tatusoe-tusoe tok. Meunyoe ureuëng hana tatusoe, han takheun lé assalamualaikum. Na ureuëng bi saleuem hana soe-soe. Kita telah menghilangkan ketetapan Allah melalui baginda Nabi Muhammad. Karena saleuem dalam Islam nyan merupakan perintah doa keselamatan antar sesama. Buka. Ka ilée. Na amar karena na syurga. Na mungkar karena na neuraka. Nyang peubuet amar, tinggai dalam syeuruga. Nyang peubuet buet mungkar, buet geularang dalam agama, maka geubalaskan deungon neuraka. Trok Nabi Muhammad lam donya nyoe nan toho neujak, Nabi neujak keunoe kan, jak teurimong nyoe. Rasulullah geupeulahé lé Allah Taala keunoe donya, geujak teurimong Quran nyang leungkap beurita. Di antara beurita nyang na, meunyo hana trok Nabi Muhammad, unta ngon singoh. Ureuëng yakin lagée haba awak Yahudi, "Innal Uzaira ibnullah." Sesungguhnya Uzair itu anak Allah. Ipeugah lé awak Nasrani laén lom. Putra ipeugah lé awak Nasrani, "Innal Isa ibnu Maryam ibnullah." Awak Nasrani ipeugah Nabi Isa aneuk Allah, awak Yahudi ipeugah Uzair aneuk Allah. Trok Nabi Muhammad neujak jelaskan lé Allah, kedua-duanya mereka bukan anak Allah. Kenapa? Karena Allah bukan keturunan. Karena Allah bukan makhluk yang dilahirkan oleh makhluk. Allah pencipta yang hakiki. Treun surat Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na pertanyaan lom, boh ka meunyo memang ata nyoe mandum geupeugah lé Allah, donya, langét, bumoe mandum geutanyoe geupeuna lé Allah. Timbul pertanyaan, nyang peugah Allah Taala mantong. Meunyo memang ata nyoe ata geupeuna lé Allah, siapakah yang telah menjadikan Allah? Tanyoe beuna jawaban sajan teuh. Putra jawaban, beda Teungku Allah dengan geutanyoe. Wujud geutanyoe, wujud manusia adalah wujud ijadi, sedangkan wujud Allah Taala adalah wujud zati. Na geutanyoe karena geupeuna, na Allah kon karena dipeuna lé manusia. Lam yalid wa lam yulad. Neupeugah lé Rasulullah, Uzair nyan kon aneuk Allah. Keujadian jameun, padahai Nabi hana teupeue nyan. Hai Nabi ban lahé, Nabi ban trok neuh, bak thon 500 sekian Rasulullah lahé. Baroe jih ka awak nyoe tudoh nyang bahwa Uzair nyoe aneuk Allah. Trok Nabi Muhammad neubuka rahasia lé Allah melalui Jibril, neupeutreun wahyu, neupeurunoe Nabi, neupeugah sejarah nyang sebenarnya. Kiban keuneuk geuthèe, Jibril tukang peurunoe. Uzair, watée neupeugah kisah lé Jibril, sebenarnya Uzair nyan soe neutanyong lé Rasulullah. Watée treun ayat "Innal Uzaira ibnullah", neutanyong lé Nabi, kiban keuadaan Uzair nyoe? Neupeugah lé Rasulullah. Dudoe lé neupeugah lé Jibril bak Rasulullah, Nabi barô neupeugah bak umat, supaya ngat na peungenalan. Nyan keuh jeuet Nabi neukheun. Peue tujuan tapeugét maulid geutanyoe malam nyoe? Taneuk peulahé keulayi nyang lahé ngon sabab lahé Nabi. Taneuk peuingat keulayi bak aneuk cucoe teuh, putra mantong nyang lahé tanyoe ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Na maulid, hana tom pernah bak maulid nyoe hura-hura. Uroe tapeugét maulid, uroe geutanyoe tapeugét seulaweuet. Tajak ngieng ureuëng tayue meuseulaweuet, memang peurintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dari bunoe uroe trok bak malam nyoe meuseulaweuet. Kiban hanjeuet tapeugét maulid. Iya peugah bid'ah nyoe horot. Pat nyang ka keusalahan rayeuk bak peugét maulid, nyang tangieng bak acara maulid, ureuëng baca seulaweuet. Berarti peurintah agama, peurintah Quran. Lam Quran ka meutuléh katanya. Óh lheueh nyan bunoe uroe tabagi-bagi makanan. Soe nyang na mudah raseuki, nyang na breueh, nyang na eungkôt ka lheueh tatagun. Tahôi ureuëng, tahôi syedara, tabi makanan. Óh lheueh nyan geutanyoe, sak nyoe ban lheueh tameuseudeukah. Dan malam nyoe tapeusapat seudeukah keu ureuëng teungoh geumuprang geubela agama Allah. Meunyoe hana maulid, hana acara lagée nyoe kan hana. Ngon gara-gara na maulid, nampak persatuan antar sesama umat. Watée taduek lagée meunoe, bék jak peugah gampông tanyoe gampông kasoe. Watée deuh tanyoe lagée nyoe lam kawan ramé, bék jak peugah gampông tanyoe adalah gampông nyang ka bicah kongsi. Bukti jih, na maulid mantong hana bicah. Walaupun na sidroe dua nyang peugét masalah. Tho, tho lé ureuëng droeneuh. Man kiban, seumoga ngon sabab tapeugét maulid malam nyoe, bék na masalah. Karena masalah lam donya, masalah uroe kiamat. Masalah uroe kiamat, masalah tamé lam donya. Dawa bak uroe kiamat, dawa lam donya. Meunyoe peureulée tanyoe bék na dawa, bék na salah, bék na masalah uroe kiamat, inoe lam donya bék peugét masalah. Nabi hantom geupeurunoe tanyoe meudawa. Nyan teungku kira-kira, nyan ilée. Peue tujuan tapeugét maulid? Kita ingin memaulidkan kembali apa yang telah termaulidkan. Geutanyoe taneuk doktrin droe keudroe watée. Lagée judul likot. Menteladani Nabi Muhammad dalam segala aspek bermasyarakat. Artinya, taneuk peugét Nabi Muhammad nyoe sebagai teuladan. Man ék-ék tapeugét tadi ya. Tiep buleuen, tiep thon na maulid. Tiep buleuen, tiep maulid, tanyoe na tapeugét maulid. Tiep buleuen maulid na tapeugét maulid. Sabe-sabe maulid, sabe-sabe nyan judul. Ureueng lagée-lagée thon. Nan tukon han trok pertanyaan bak geutanyoe. Tanyoe tapeugah tok sifeuet Nabi nyang kubi buet dan taturi. Mandum Nabi trok bak Nabi geutanyoe na geumiliki deungon peuet sifeuet sempurna. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Coba pahami dengan makna siddiq yang sebenarnya. Kiban makna siddiq, kiban makna tabligh, kiban makna amanah, kiban makna fatanah. Ureueng nyang hana geuteurimong ata nyoe, han ék geuterapkan siddiq, tabligh, amanah, fatanah dalam kehidupan, sampai dengan kapan pun tidak akan pernah bisa mengikuti jejak Rasulullah. Nyang kah jejak Nabi? Ya Rasulullah, Nabi uroe malam geuharab bak Allah, Nabi uroe malam geupasrah bak Allah, Nabi uroe malam geujalani peurintah Allah, jamit Nabi geutanyoe uroe malam geukeubah nyang geularang lé Allah. Geutanyoe pakon han ék? Karena tanyoe han tatem peubeutôi nyang na dalam Al-Quran. Nabi geutanyoe hana pernah geubantah peue nyang geupeugah lé Allah. Tanyoe ureueng Islam lagée nyoe, kok jai pertanyaan até na masalah agama. Teumasok bak tapeusapat céléng malam nyoe, meusti inoe gampông nyoe kan, na ureueng tanyong, "Keupeue teuma tapeusapat péng keu Palestina, nyang pat aneuk yatim lam gampông droe teumasok bantu that, até talakée seudeukah malam barô keu aneuk yatim geupeugah ka geukirém keu Palestina." Até malam nyoe talakée keu Palestina, ka geupeugah gobnyan keuneuk jok keu aneuk yatim gampông. Nyang kubé buet ho gobnyan, Israel model baru. Akai. Kema, nyang teupeh-teupeh, beumeunyum laju. Até tapakat bantu ureueng gasien, geupeugah gobnyan, syara droe gohlom geubantu. Watée tapakat bantu syara gob, geupeugah na syara droe. Watée ka trok bak watée tabantu syara gobnyan, ka geupeugah gobnyan hana péng. Entah apa yang terjadi dalam udeb umat Nabi Muhammad lawét nyoe. Saya peugah bak aneuk muda geutanyoe, "Hai aneuk muda, meutuwah ka sayang keu ma, ka sayang keu yah keuh. Bék ka teumeunak adoe meutuwah lam kawan ramé, bék kajak peugét rum bak TikTok. Kajak teumeunak inan, walaupun ikah hana kateupeue soe na ikot, soe na deungoe, tapi ya teuh, karena media nyoe adalah canggih, takot-takot na ureueng rekam, takot-takot na ureueng simak ipudeb api deungoe tanyoe teumeunak. Walaupun nan inan tatuléh hana ituri lé ureueng, tetapi kita telah mencaci maki yang itu geularang lé Rasulullah. Nyang kubé buet awak teumeunak ngon bahasa Aceh nyang dipeugét rum, dipeugét keulompok dalam media, dihujat, diteumeunak, ikheun barang-barang kafé, iteunak ma gob, dipeubiet gob. Ada apa dengan dia? Siapa yang telah mengajarimu demikian? Pajan Rasulullah na geupeurunoe tanyoe lagée nyan? Nabi hana pernah geuajari lagée nyan. Man soe nyang peurunoe keu aneuk miet lawét nyoe nyan haba nyan? Hana teuka soe cit. Meusoe dulu. Soe teuma? Geutanyoe nyang leubeh rayeuk, kita telah gagal mendakwahkan agama Allah. Kita telah gagal menyampaikan dakwah Rasulullah dalam kehidupan masyarakat geutanyoe. Ayah ngon ma lah nyang telah gagal mendakwahkan agama Allah kepada aneuk. Nyang keujeuet han geubi meunikah. Aneuk muda peue keu dara, peue keu aneuk dara ataupun aneuk muda, hana göt, kon han sah nikah. Bermasalah meunyoe tameunikah gohlom muphom ileumèe fardhu ain. Pakon? Hana tatu'oh peuseulamat aneuk teuh, keuturonan. Lôn berharap lôn pakai media nyoe untuk lôn dakwah keu beuh. Lôn keuneuk peugah, lam TikTok kon teumeunak tok, lam TikTok kon peubuet nyang jahé tok, dalam TikTok, dalam Facebook, dalam media-media lain. Silahkan geutanyoe. ta-share, tareukam, tapeuék nyang beumanfaat untuk aneuk cucoe geutanyoe. Beujeuet teudakwah lah. Maté geutanyoe tinggai HP, maté geutanyoe tinggai gamba, maté geutanyoe tinggai ceurita, maté geutanyoe tinggai bahasa. Lagée lawét nyoe geutanyoe tadeungoe naseuhat Abu Tu Blang Blah Deh. Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée teuingat teuka Abu Tu Blang Blah Deh, uroe nyoe ho tajak, taseutôt HP, takeutik bak HP, dakwah ataupun naseuhat Abu di Blang Blah Deh. Nyan teubiet di putra-putra na Abu peugah. Tanyoe teuingat teuka Abu Lhok Nibong, tatuléh naseuhat Abu Lhok Nibong teuntang naseuhat Abu Lhok Nibong untuk ureuëng Islam. Nyan inan ituléh cit. Iteubiet ju inan, putra na Abu Lhok Nibong nyang neupeugah baroe jih. Percakapan yang geutanyoe ucapkan sekarang akan menjadi contoh teladan bagi ureuëng awai. Nabi neuwoe neukeubah Quran. Nyoe keuh nyoe teladan. Geuwoe para ulama geukeubah catatan. Geuwoe para ulama geukeubah wasiat nyang bermakna, nyang geukheun deungon mau'izatil hasanah ataupun neukheun deungon naseuhat. Mantong dingat, teukeudi tawoe geutanyoe bak Allah, putra na takeubah lé geutanyoe, ngat na manfaat keu umat Nabi Muhammad untuk selanjutnya. Tolong pikir-pikir kembali. Ka. Trok Nabi Muhammad lam donya nyoe, geujak teurimong seumayang lima watée. Nyang seumayang lima watée hana pernah geujok bak ureuëng laén lé Allah, geujok keu Nabi Muhammad. Rasulullah hadir untuk mendamaikan semua masalah. Jangankan antar sesama ureuëng nyang ka beriman, ureuëng nyang di luwa iman, Nabi hana neupaksakan, bahkan treun aturan, "Lakum dinukum waliyadin." Untuk siapa? Bagi mereka yang tidak bermusuhan dengan Islam, maka kalian punya kehidupan, kami juga punya kehidupan. Kalian punya agama, kami juga punya landasan yang kami lakukan. Silahkan kerjakan di mana keyakinanmu. Nanti pada hari kiamat kita akan bertanggung jawab bersama. Nyang geuyue lawan keu kafé nyang hana patéh Allah. Awak teuh kitab. Teuh kitab nyang keu lam Quran neupeugah, "Wa yaqtuluna rasulaka." Para Yahudi yang telah membunuh para nabi-nabi. "Wa yasudduna an sabilika." Mereka telah membolak-balikkan agama Allah, menghalang-halangi untuk majunya syariat Allah. Ipeugét ulah, ipeugét cara, kiban cara agama bék jalan. Ipeugét cara, kiban cara ureuëng beulalée, bék geutem patéh lé agama Allah. Nyoe teungku masalah. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah dalam Al-Quran. Allah Taala geujak Nabi Muhammad geuyue jak peugah, pakiban hakikat pemikiran Yahudi ngon Nasrani, pakiban pikiran awak musyrikin terhadap ureuëng Islam. Allah neupeugah, "Innal musyrikina ba'du li ba'din." Sesungguhnya ubena kafé musyrik nyang hana jitem seumah Allah, pat gampông-gampông jih, kafé blah di laôt, blah noe laôt, beurangkapat iduek di kafé buduk nyan, teutap pikiran saban, dan jih nyan dikumpulkan kekuatan untuk direuloh agama Allah. Ngon kafé teungku hana pat musyawarah. Salah-salah peugah. Man, nyoe uroe nyoe watée tangieng na goe awak kafé dijak bantu ureuëng Palestina. Alhamdulillah, tanyoe berterima kasih Allah telah membuka pintu kedamaian, pintu renungan kepada hamba droe Allah. Tapi tanyoe ureuëng meuiman hana bacut, hana pujoe-pujoe nyan. Salah, kiban cara tapujoe awaknyan, sedangkan akidah hana saban. Ka. Trok Nabi Muhammad dari bang bathot. Nabi ni jak jaweueb, Uzair adalah sidroe ureuëng nyang dilée jih keuturonan Bani Israel. Bani Israel nyan adalah geuseubut Bani Israel seucara meunyeuluruh watée Nabi Musa geupeuseulamat Bani Israel, sabab umat Nabi Musa Bani Israel. Nabi Musa na umat geuh Bani Israel. Watée awak nyoe ineuk peuhabéh bijéh, lagée Israel lawét nyoe ineuk peuhabéh awak Palestina. Jameun Fir'aun kheueh nyang neuk peuhabéh awak Bani Israel. Treun peurintah Allah geuyue peuseulamat Bani Israel. Nyan keuh jeuet Yahudi lawét nyoe ipeugah, jih paleng gét lam donya kareuna jih ureuëng geupeuseulamat lé Tuhan. Beutôi. Beutôi geupeuseulamat lé Allah Taala. Uroe nyoe geupeuseulamat, geuneuk upah lam nuraka singoh. Lagée ureuëng kawe eungkôt na, ka meulhat bak mata kawe, ipike lé eungkôt até ka tapleueh mata kawe, nyan jih ka bahagia. Hana iteupeue lé eungkôt, ya treuk lam minyeuk seuuem lhôi. Hana pikeran. Meunyoe eungkôt nyan na pikeran, sampai ngon beurangkajan han ikab até takawi. Sabab meunyoe teukeudi eungkôt nyoe na pikeran, agak hana teupeu pajoh eungkôt nyoe. Ha, iwasiet bangon ni. Nyan nyang teukeudi nyang meucamia-camia iboh mata nyan bèk kajak. Pakon, ma geutanyoe hana iwoe lé. Hana talumpok sapeue lé tanyoe keunoe lam donya nyoe. Hana muphom. Neupeugah lé Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah dudoe bak para sahabat, Uzair nyan jameun, nyan keuturonan Bani Israel ka dudoe, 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 ka jiôh. Nan tujan jiôh. Lheueh hana lé, lheueh hana lé Nabi Isa. Nabi Isa ka naiek u langét. Trép tunggu ratusan tahun lebih antara Nabi Isa dengan Nabi Allah Muhammad, dengan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Maka Yahudi watèe nyan diakui, ia peugah lé awaknyan na Uzair jameun aneuk Allah Taala, gobnyan aneuk Allah Taala, meuhana hana mungken seulamat. Kiban lé keujadian sampai peugah aneuk Allah, meunoe. Uzair bak saboh uroe geujak u lampôh, trok keudeh u lampôh, geujak u lampôh, u lampôh anggor geuh. Gobnyan peukeubon, gobnyan peutani Uzair nyoe. Nan gobnyan Uzair, awak-awak Bani Israel. Geujak u lampôh, geupeuet boh kurma, geupeuet boh anggor. Geucok boh anggor, geucok boh kurma, geupasoe dalam raga. Geucok raga, geupeuduek ateueh keulidèe. Geucok keulidèe, geuhue. Geumat taloe, geuhue, geupuwoe u gampông. Tiba-tiba, óh watèe gobnyan neuwoe dari lampôh nyan untuk geujak, geuneuk puwoe boh anggor, tiba-tiba gobnyan leumoh. Memang itam geupeugah. Tidak bisa melihat jalan. Meunyoe takheun lagèe tanyoe kan? Meunyoe kon kureueng darah, tinggi darah geuh. Nyan, deungon treuk inan sabab. Hana geubeudôh-beudôh Uzair 100 thôn. Ashabul Kahfi neuéh dalam guha 390 thôn. Hana jaga-jaga neuh. Na jaga siat Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi jaga neuh sadar teubleuet sithôn sigoe nyang normal. Nyan jaga neuh sabe-sabe bak uroe 10 Muharram. Geupeubalek badan lé Allah Taala, bèk kaku. Geukeuheundak lé Allah Taala lagèe nyan. Meunyoe teungoh-teungoh meugeuniring nyan, até geubleuet mata sabe-sabe poh 11 bak pandangan droe geuh lom. 390 thôn geuh. Uzair 100 thôn geuh nyan hana geubeudôh bak geuéh nyan. Man 100 thôn kiban keuadaan boh anggor ka. Kiban raga, kiban pulan, kiban pulen, singkat cerita, dudoe jaga geuh treuk. Watèe jaga geuh Uzair, ban geukalon keulidè ka tinggai tuleueng. Taloe keulidè mantong. Tapi keulidè hana lé, ka tinggai tuleueng. Boh anggor mantong, boh kurma mantong hana brôk. Raga ka jeuet keu abèe. Ha, ék geuseumiké lé Uzair peue teuma ka keujadian. Kareuna gobnyan ka 100 thôn hana geupajoh makanan, geucok boh anggor sineuk geuam, geucok boh kurma neupajoh. Sira neureunungkan apa yang terjadi dengan udép lôn. Pakon keulidè lôn ka maté tinggai tuleueng, pakon boh anggor mantong seulamat. Sebenarnya lôn nyoe pat. Meubangai neutreuk. Neubeudôh Uzair dari hana geutoho taho nyan, geuwoe teukeudeh u gampông. Geuteup, teup, teup, geuwoe u gampông, hana geutoho lé ho gampông kareuna ka mubah. Hai 100 thôn geujak meurantô hana geuwoe. Meugeutanyoe tajak meurantô lawét nyoe, na meusiploh thôn hana tawoe u gampông, watèe tawoe lawét nyoe ka teukeujot-keujot teudaku lam gampông. Pakon that jai meutamah jurông watèe tanyoe jak jameun hana jurông nyan. Ka le péng gampông. Kana jurông lalu pi jih, kana jurông bak binéh blang jih, kana jurông bak binéh krueng jih, bak binéh lueng jih. Kareuna kana, harab han tapatéh gampông droe teuh. Ikat nyang geuwoe ju keudeh gampông, ju bacut, trok keudeh gampông. Watèe geukalon suasana, ka kon lé gampông gobnyan. Bangunan ka meutuka, bangunan jameun ka hana lé. Hai mé lagèe projek, watèe tanyoe tajak meurantô, mantong rumoh Aceh rumoh teuh. Lawét nyoe watèe tawoe mandum ka abéh botot, pageue-pageue ka botot. Projek watèe tanyoe jak meurantô, pageue rumoh tanyoe trieng geuikat bak keuleupeuek meuriam teuh. Nyang meunan-meunan. Uroe nyoe ka abéh botot duek. Projek nyoe paya. Nyoe ka jeuet keu seumén duek. Keu lheueh buet meunyoe na awak meurantô 50 thôn hana iwoe-woe u dayah Seuntop nyoe. Hai patéh nyoe gampông jih. Meulasak ka meutuka, listrik ka peungeuh. Meunyoe baroe jih panyang teurungkeng rata rumoh. Meunan si lé Uzair gobnyan rab hana patéh. Karena gobnyan peutrok u gampông teutahe-tahe, meuri ju keudeh ureuëng jamé. Iteutôb lé awak nyan, awak gampông. Ah, droen pat gampông. Droen si jamé sang, eh. Nyoe geupeugah. Tapi lôn kon jamé-jamé that. Nyoe peurasaan lôn, nyoe gampông lôn. Ah, bèk na peugah-peugah droen gampông ninoe. Kiban cara droen peugah gampông ninoe. Kamoe inoe lahé meuhana kamoe turi droen. Memang awak droen hana turi lôn, tapi peurasaan lôn, nyoe gampông lôn. Kheun gobnyan. Pat neutanda deungon gampông droen, hana kutupat tanda lé, tapi nyoe gampông lôn. Itanyong lé awak nyan, hai, bèk neupeu-ureueng-ureueng droen keunoe. Seubeutôi jih droen nyoe soe lé? Geupeugah dah cerita lé gobnyan, lôn kon Borojéh. Ha, ka geupeugah Borojéh. Lôn, Borojéh lôn teubiet i rumoh, lôn lakèe idin bak mak, lôn lakèe idin bak keuluwarga, lôn jak u lampôh anggô. Óh watèe lôn woe bak lampôh anggô, tiba-tiba lôn teungeut, lôn pingsan, hana lôn thèe. Uroe nyoe lôn barô jaga. Meungieng-ngieng teuk awak Yahudi lam gampông nyan. Boh ka. Meunyo lagèe nyan cerita droeneuh peugah, awak nyan kai meungieng-ngieng. Pakon? Na beurita dalam gampông, na salah sidroe keuluwarga tanyoe, syedara tanyoe, jameun geujak u lampôh anggô, euntak ngon uroe nyoe gohlom geuwoe. Nyan seujarah nyan turun-temurun ka 100 thon. Tiba-tiba na ureuëng jak peugah, gobnyan kop treb hana geuwoe, sisat gata geujak u lampôh kurma. Meuibeudôh dong droe Yahudi lam gampông nyan. Ah. Seubeutôi jih soe droeneuh? Nyan ureuëng-ureuëng droeneuh keunoe. Ka peue teuma masalah lôn kupeugah lagèe nyan. Soe nan droeneuh? Lôn geuboh nan lé mak lôn jameun Uzair. Uzair? Nyo. Lôn geuboh nan lé mak lôn jameun Uzair. Hai, bèk na peugah-peugah Uzair beuh. Nyan Uzair nyan nèk kamoe. Droeneuh bèk na peugah-peugah Uzair, droeneuh Uzair. Droeneuh kon nèk kamoe. Nèk kamoe Uzair nan geuh. Droeneuh bèk na peugah-peugah Uzair. Meunyo droeneuh peugah Uzair, berarti droeneuh na peugah droeneuh syedara kamoe, nèk tu kamoe. Keu masalah nèk tu kah ngon kon, pokok jih lôn nan geuboh lé mak ku jameun Uzair. Meutamah ragu, ikheun lé Yahudi nyan. Ha, nyoe meunoe bèk lé tameudawa. Meunyoe droeneuh nyoe Uzair biet-biet, ci buka bajèe, karena meunyoe Uzair nyang geupeugah lé nèk kamoe, na tanda bak rueng. Gobnyan pih hai geumeudawa, geubuka ju bajèe. Geubuka bajèe bak badan, geusuet bajèe, memang na teungku, ubé paleuet. Woe kheun, meunyoe kheun ureuëng tuha putra, nyang itam bak rueng ataupun itam bak mieng, tupun geukheun, eh. Tupun. Meutipèk bak bahô ureuëng uneuen. Meujiklik droe awak Yahudi nyoe. Masya Allah, ka trok neuwoe. Droeneuh nyoe berarti nyoe ureuëng hebat. 100 thon hana neuwoe nyoe ka beutôi droeneuh nèk kamoe. Droeneuh adalah sebenarnya aneuk Allah. Nyan keuh inan imulai sejarah peugah phon. Uzair, inna Uzaira ibnullah. Uzair nyoe aneuk Allah. Meunyoe kon aneuk Allah, hana mungken Uzair bisa teungoh 100 thon watèe geubeudôh gobnyan mantong lagèe thon. Nyang peureulèe lôn peugah saboh teuk nan leubeh. Na keujadian lawét nyoe teungku di Aceh. Aliran baru, aliran buet, tanom breueh. Na meugah-meugah bak droeneuh. Nyan meunyoe trok bèk deungoe. Nyan meunyoe na awak jak peugah, tanyoe sigohlom maté teuh takot tanom kompor saboh. Beuna sarimi meudua boh, mie makan meusiôn, boh manok meudua boh, breueh meudua boh mo, kupeue? Até geubangkét teungoh uroe kiamat, dang-dang tajak u blang padang mahsyar, tamagun ilèe. Pakon meunan? Uzair 100 thon teungeut geuh. Watèe geubeudôh na makanan. Pakon? Na boh anggô geuh. Nyan aliran Yahudi. Ka lheueh meuwét-wét sigoe rôn di Aceh. Hana pura-pura teungku meunyo hana tajak beuet. Meurumpok teuk. Trok Nabi Muhammad geujak peugah beurita nyang seubeunarnya, teumasok geujak peugah kisah Nabi Isa nyang seubeunarnya. Syedara-syedara meutuwah, hadirin muslimin nyang dirahmati Allah. Tujuan geutanyoe tapeugét maulid, geutanyoe taneuk peubangkét balek. Lagée judul nyang ka lheueh tapeugah, ingin menteladankan akhlak Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari, dalam bermasyarakat, bagaimana semua masyarakat yang ada dalam dunia Islam mereka mampu menerapkan teladan yang pernah ada pada Rasulullah. Artinya, menjadikan Muhammad itu sebagai contoh dalam menjalani kehidupan. Hana singgung. Meunyoe han tatem jak beuet hana barang, bèk neujak peugah. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Nabi neujak keunoe jak mé ileumèe. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Han tatem jak beuet meusimalam. Inong agam hana lé jak beuet. Inong agam tuha muda hana lé jak bak majelis taklim. Maka kamu adalah mendustakan Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geupeulahé lé Allah Taala dalam donya, lôn geuyue jak keunoe lé Allah geujak meurumpok ngon ureueng droeneuh, tugaih lôn geuyue jak peubeuet ureueng droeneuh teuntang aturan agama Allah. Tanyoe tapeugah droe Islam, han tatem jak beuet. Salah anggô. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, aneuk han tajak jok bak beuet. Salah. Karena Nabi neupeugah, "Kun aliman." Meunyoe gata umat lôn, beumalem. Han item malem, muta'allim, jak beuet. Han ék tajak beuet, kadang hana watèe, hana biaya. Mustami'an, jak deungoe beuet. Nyoe lagèe malam nyoe, tanyoe kon muta'allim nyoe. Nyoe tanyoe ureueng jak deungoe. Bahkan lam kawan geutanyoe, na ureueng gampông tanyoe han geurumpok jak deungoe malam nyoe. Pakon hana geurumpok jak deungoe? Gobnyan hana i gampông. Tapi gobnyan geuamalkan peurintah Rasulullah cit. Meunyoe hana tarumpok jak deungoe, pakri ya Rasulullah, muhibban. Beurôh gata ureueng nyang sayang keu ureueng seumeubeuet. Beurôh gata ureueng nyang cinta keupada ureueng jak beuet. Beurôh gata ureueng nyang cinta keupada ureueng deungoe beuet. Ureueng nyang na dalam rantô nyang hana geurumpok woe. Ureueng gampông dayah Singkop nyang hana geurumpok woe. Bak geuteupeue inoe gampông na acara adoe-adoe geuh, na acara aneuk keumuen geuh, teungoh na perlombaan azan, beuet Quran, surat pendek dan lain sebagainya. Dan na maulid, malam na beuet lagèe malam nyoe, na santunan aneuk yatim lom, geuilah daya syara meutuwah. Peue na péng sajan ataupun hana, langsong watèe geudeungoe beurita, kadang geumutang péng bak gob, ngat jadeh na beuet malam nyoe. Muhibban, kata Rasulullah, itu masih termasuk. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, beuna tajak beuet beujeuet, han item jeuet beutatem jak sabe-sabe. Hana ék tajak sabe, beurôh tanyoe ureueng tem deungoe sabe. Meunyoe han ék tadeungoe sabe-sabe, kadang tanyoe hana meurumpok, na alat, na bukon na halangan-halangan, maka beurôh tanyoe ureueng bantu ureueng nyang sayang keu ureueng jak beuet. Na beuet i meulasah, u malam beuet, malam nyoe meuseue. Malam Jumat meuseue beuet i meulasah nyoe. Beuet majlis taklim. Geutanyoe hase tajak, maka peuaman ureueng jak beuet. Kirém ie aqua meusaboh dui. Ngat teunang ureueng jak beuet. Na ureueng keuneuk jak ék beuet, i gobnyan hana ngon geujak. Jok honda-honda ataupun jak intat siat. Nyan ka roh tanyoe ureueng dukung agama Allah. Nabi neupeugah, "Meunyoe lagèe nyoe keulakuan gata, berarti gata mujahid fi sabilillah, orang yang sedang membela agama Allah." Meunan sidroe nama, neutagun bu keu aneuk, neutagun bu untuk keluarga, nyan droen jihad fi sabilillah. Pakon? Nyan kebaikan. Atas nama kebaikan yang geutanyoe lakukan, yang pada pekerjaan geutanyoe itu biet reuôh, habéh pikiran, habéh kekuatan teuh, payah pakai tenaga. Meunyoe nyan perintah agama, berarti nyan jihad. Ka. Saboh teuk. Meunyoe taneuk peugah teungku cukup le macam. Habéh. Teutapi lôn yakin ureueng droeneuh han bangai-bangai teutab. Ayo, ayo. Uroe nyoe ka mudah untuk tadeungoe. Nyang peureulèe tagaris bawahi, meunyoe beutôi geutanyoe umat Nabi Muhammad hamba Allah, syedara meutuwah, bèk lé neutinggai seumayang. Peue keuh nyang inong ataupun agam, tuha muda bèk lé ka tinggai seumayang adoe. Bèk lé ka peubuet-buet hai adoe meutuwah nyang muda-muda, nyang dara-dara, nyang jeuet keu malèe Nabi Muhammad. Watèe gata taneuk peubuet saboh buet, watèe gata taneuk trok saboh bajèe, watèe gata taneuk jak beurangkaho, watèe gata taneuk peugah beurangkapeue, sigohlom ka peuteubiet narit ka peubuet adoe meutuwah, ka ci tanyong ilèe bak até cut keuh, meunyoe nyoe lôn peubuet, ék malèe Nabi singoh uroe kiamat lam blang padang mahsyar. Meunyoe ikheun lé até droeneuh, meunyoe nyoe kupeubuet lôn han kujeuet meurumpok ngon Nabi Muhammad, maka hai mak meutuwah, adoe meutuwah, ayah meutuwah, na trép. Malèe keu Nabi Muhammad. Watèe takalon pakaian aneuk geutanyoe, neucingieng uroe nyoe pakaian aneuk neuh. Hai aneuk muda meutuwah, hai aneuk dara meutuwah, bèk kalawan mak, bèk kalawan yah. Mak ngon yah geupeugöt geutanyoe aneuk nyang sopan, na meusyariat dalam agama, ngat na marwah dalam keuluwarga. Hai adong tuha, bèk kalawan ma keuh, bèk kalawan yah keuh, bèk kalawan aduen keuh. Pakon? Ureueng nyoe teungoh geupeubuet-buet, geutham kan hana geu, geutham kan hana geusayang, geutham kan hana galak keu awak kah. Lagèe nyan keujadian. Tapi hai aneuk tuha, paki geutanyoe uroe kiamat watèe meurumpok ngon Rasulullah. Watèe geusidang tanyoe lé Allah, desya-desya thot. Uroe-uroe malam tanyoe tan taseumayang. Geutanyong lé mak tateuwoe, geutanyong lé yah tateuwoe. Nyoe inoe hat malam kawoe kapat taseumayang Maghrib bunoe. Bèk tanyong peusen brand droe keuh. Teukeudi ma na aneuk droe na tanyong. Hai, nyan jula that kawoe goe, ka lheueh taseumayang. Peue lé neutanyong ata-ata soe droeneuh. Nyan bèk neupeubungéh droeneuh. Pakon? Nyang seuôt peue urusan ilèe neutanyong ata-ata soe. Neupike lôn ureueng pungo, nak tanyong-tanyong seumayang sabe bak lôn. Nah, hai kuseumayang ilôn, raya i musu. Nyan bèk neucok that geulumpu neupo. Pakon? Nyan jih teungoh meujén. Watèe tapakat ureueng bak buet gèt ilawan, nyan bèk beungèh teuh. Nyan nyang tayong hadapi Iblih. Mam nyang lagèe nyan seuôt kiban cara biak. Na baca ayat-ayat kursi. Baca kunja-kunja. Meudoa bak Allah Taala beugeubri ubah. Sabab menghadapi ureueng nyang peubuet salah, nyan tanyoe teungoh berhadapan dengan Iblih. Meunyoe manusia nyang beutôi manusia, meunyoe manusia beutôi aneuk Nabi Adam, meunyoe manusia mantong geuakui na darah Nabi Adam, watèe tapakat untuk peubuet masalah agama han geulawan. Ureueng nyang geupeugah droe Islam, tapakat seumayang, tapakat jak beuet, tapakat ubah buet maksiet, beungèh geuh tapakat lé geutanyoe. Tatham gobnyan bèk geupeubuet maksiet, digé geuh, geulakèe poh keu geutanyoe. Nyan bèk tapeubungéh droe teuh. Pakon? Nyan gobnyan sedang ditalbis oleh syaitan. Eunteuk barô tapeugah haba gèt-gèt. Nyan gobnyan teungoh meujén geuh. Tasayang keu gobnyan. Meunyoe tanyoe takheun alah peue urusan, nyan urusan jih lah. Kapeubuet, kapeubuet, han kapeubuet tan keuh. Desya-desya droe keuh. Ka tanggong jaweueb keu droe keuh uroe kiamat. Memang tanyoe hana tapeubuet desya sigoe. Tanyoe hana tapeubuet desya bak. Tanyoe hana tapeubuet desya aneuk meutuah. Tapi na ngon geutanyoe ipeubuet desya. Tabiarkan ngon tanyoe dalam desya. Dengan alasan itanggong jaweueb keu droe dengan Allah. Hai adoe meutuah, ho tamé ayat Al-Quran nyang ka lheueh geuteurimong lé Nabi Muhammad. Nyang peurtama, Nabi geutanyoe geubaca, peue nan geuulang lé Rasulullah peulajaran nyang na dalam Islam saban. Bak surat Luqman, Allah neupeutrön ayat, "Ya bunayya aqimis shalah, wa'mur bil ma'ruf, wanha 'anil munkar, wasbir 'ala ma asabaka, inna dzalika min 'azmil umur." Kheun Luqmanul Hakim, nyoe ureueng agam keudua nyang keulhèe nyang teuseubut nama dalam Al-Quran. Berarti na nyang keudua Luqman. Luqman gobnyan na nan di dalam Al-Quran. Soe Luqman nyoe? Saudara Nabi Musa. Keluarga, mak Nabi Musa dengan mak, peue nan nyoe, Luqman sepupu. Luqman kan rasul, nabi. Sepakat ulama gobnyan nabi. Dalam Al-Quran geuboh nan surat, surat Luqman. Nyan le naseuhat gobnyan nyang geujok keu aneuk geuh. Di antara naseuhat Luqman bak aneuk nan teupeue geupeugah, "Ya bunayya aqimis shalah." Hai aneuk meutuwah, bèk katinggai-tinggai seumayang. Itanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Hai ayah, pakon lé droeneuh seumayang lôn sabe?" Neujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Hai aneuk meutuwah, adak ban barangkaban tanyoe payah taseumayang. Pakon mak ayah taseumayang?" Hai aneuk meutuwah, seumbahyang nyan, watèe tanyoe taseumbahyang, nyan adalah hubungan pribadi tanyoe dengan Allah. Meunyoe gata hana taseumayang aneuk meutuwah, putôh komunikasi gata dengan Allah. Meunan keuh geutanyoe uroe nyoe nyang taudép dalam donya nyoe. Umat Nabi Muhammad nyang hana geutem seumayang lima watèe, sebenarnya kita punya Tuhan, cuman tidak ada lagi pengakuan. Ureueng hana seumayang, ureueng hana patéh na Allah Taala. Bahaya teungku. Uroe kiamat Nabi ka lheueh geupeuingat dalam donya. Sigohlom trok uroe kiamat Nabi ka lheueh geupeuingat, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watèe dalam donya, lôn uroe kiamat hana kutanggong jaweueb keu ureueng hana seumayang. Bak soe dan meungadu. Nyoe uroe nyoe mangat-mangat tanyoe tatinggai seumayang, alah singoh, alah lusa, alah tuha teukaza singoh. Tanyoe nyang ka tuha pih hana teukaza. Tanyoe nyang hana seumayang, ka sengaja tatinggai seumayang. Uroe kiamat hana peue jak meulumpoe ngon Nabi Muhammad. Adak bunoe raya that takhanduri. Adak bunoe seupôt jai that tajok bèk. Untuk tasantun macam-macam tu. Adak roh tanyoe bak kirém bèk, bak kebaikan agama Allah. Meunyoe hana taseumayang syedara meutuah, singoh uroe kiamat Nabi hana meulumpoe ngon tanyoe. Meunyeusal, singoh hana pat tapeugöt lé. Maka uroe nyoe tobat. Óh lheueh nyan kheun Luqmanul Hakim, "Wa'mur bil ma'ruf." Aneuk meutuwah, sampaikan nyang ma'ruf kepada syedara gata. Nyang peurtama, kah beukapubuet buet göt, kapakat ureueng laén nak göt hi. Nyang keudua, droe keuh bèk kapubuet brôk, dan katham ureueng laén bèk ipubuet keujahatan. Nyan lam surat Luqman lagèe nyan. Meunyoe tanyoe hana trok tabeuet bak surat Luqman, riwang bak surat paneuk mantong, bak juz Amma. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri, innal insana lafi khusrin, illalladzina amanu wa amilus solihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Nyan peringatan nyang cukup ringkas. Dari jameun keu jameun Allah neupeugah wal asri. Dari jameun keu jameun memang manusia sabe-sabe dalam buet reuloh. Manusia le reuloh ngon göt, le rugoe ngon laba. Artinya donya hana faedah, uroe kiamat jeuet keu ureueng ceulaka. Illalladzina amanu, neupeugah lé Allah, nyang hana reuloh ureueng nyang na iman. Tapeugah lé tanyoe, "Ulôn na iman ku. Lôn kumeuiman ngon Allah, kumeuiman ngon Nabi, lôn kumeuiman ngon Quran, kumeuiman ngon malaikat, kumeuiman ngon uroe kiamat, kumeuiman lôn ngon lumpu-lumpu." Ka beutôi. Ék sép nyan tok ngon pangkai tamong syeuruga? Han. Illalladzina amanu, nyang hana rugoe ureueng meuiman. Lheueh meuiman, wa amilus solihat, geutém ibadat. Tanyoe na tameuiman, na taibadat. Ék jeuet nyan pangkai tatamong dalam syeuruga, tapeuglah droe bak nuraka, biôh-biôh. Allah na geupeugah dua boh pakèt treuk. Meunyoe baca Quran beuleungkap-leungkap, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Droe teuh ka tameuiman, droe ka taibadat. Neupeugah lé Allah, "Wa tawasau bil haq." Ajak orang lain untuk beriman. Ajak saudaramu untuk berbuat ibadat. Ajak saudaramu untuk meninggalkan perbuatan maksiat. Wa tawasau bis sabr. Ka lheueh tapakat hai teuh, bersabarlah terhadap perlawanan mereka dan ajari mereka tentang kesabaran untuk menjalani agama Allah. Beurangkasoe tanyoe wajéb tadakwah keu ureueng nyang mampu tadakwah. Ma ngon yah wajéb beudakwah dalam rumoh tangga. Lé pimpinan gampông wajéb beudakwah keu masyarakat. Tanyoe masyarakat wajéb tadakwah bak anggota tuboh. Meunyoe hana, uroe kiamat taho dan roh. Ingat, syedara meutuwah. Ulôn geupeugah lom. Man ayah lôn nyang teukeudi ku jak peugah nyan bak gob iteuna aku bagi. Nyan nyang teukeudi ku atham awak nyoe main si ma. Teuna mama aku ndri teuna droe-droe bagi. Hana peue abah iteuna keudi. Ha, iteuna ka bloe chip lam keujih. Ka bri seudeukah-seudeukah. Ikheun keu kah barang kapeue bèk ka lawan-lawan. Oh, hai tatheun, ka theun ada hai. Maka nyan gata teungoh berjihad. Percuma kamu dihujat orang. Bagaimana nanti pada hari kiamat, siapa yang akan membelamu, nak? Tidak ada pembela di sana. Antara ayah tidak membela anak, antara anak tidak bisa lagi membela ayah. Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin. Ittaqu yaumul ladzi la yajzil waladu an waladih, wa la yajzil waladu ala walidihi. Bak uroe nyoe buya gata neuh, na uroe singoh nyang geuboh nan uroe kiamat. Uroe nyan meusidroe ureueng hana lé jeuet ibi bantuan keu ureueng laén, keucuali deungon izin Allah. Wasbir ala ma asabaka. Putra mantong keujadian nyang donya, ka saba lom dua. Allah Taala geuneuk bri syeuruga keu kah. Nyan ban buku naseuhat nyang na dalam Al-Quran. Maka keuhadiran Nabi Muhammad, nyoe malam nyoe lôn peugah sikrek, kiban lé tanyoe udeb, tanyoe ureueng Islam, kiban lé tanyoe umat Nabi Muhammad, untuk tateladankan udeb tanyoe dalam masyarakat beulagèe aturan Nabi Muhammad. Nyoe tanyoe nyang tapeugah, sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Jak bak teumpat nyang gét dan bak teumpat hana gét bék rôh tanyoe. Andai kata tanyoe galak bak buet salah, paksa droe syara meutuwah bék tapeubuet. Malée Nabi Muhammad singoh, oh watée uroe kiamat. Watée geusidang tanyoe lé Allah, ban leumah catatan tanyoe hamba nyang berbuat maksiat. Ho geumé muka Rasulullah watée geungieng umat geuh na peubuet salah dalam dunia. Kaseb. Nyoe bék na lé nyang curang-curang ngon agama Allah, bék jeuet lé geutanyoe keu pengkhianat. Saboh treuk lôn kalon tanyoe nyang pat ateueh panggong nyoe. Aneuk yatim geutanyoe leubeh kureueng, kureueng leubeh hang daerah 20 droe. Kadang leubeh bacut, hana göt lôn bileueng nyan. Tapi catatan nyoe lôn peureulée. Meunurot jih lôn tanyong keulayi bak panitia. Sebenarnya, Rasulullah geujak keunoe donya nyoe di ateueh peurintah Allah. Nan teupeue geujak peurunoe geutanyoe untuk lawan rentenir, lawan péng riba. Riba nyan hareuem. Hanjeuet. Tatanyong teuh lé geutanyoe, kiban cara teuma ngat bék lé tapeubuet riba? Na cara. Peue cara? "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Konsep Islam, konsep nyang na dalam Islam, nyang ka jeuet Islam nyoe adalah sumber kedamaian, sumber kehidupan yang abadi, yang hakiki, yang keselamatannya ada di dalam, lengkap. Ka lheueh neumeujanji lé Allah. Na dalam Islam, lagée nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Saling tolong-menolong untuk berbuat kebaikan. "Wa ta'awanu 'alal birri." Berbuat baiklah, saling tolong-menolonglah untuk berbuat baik. "Wa taqwa," dan saling tolong-menolong untuk mendukung ureuëng laén berbuat ibadah. Nyoe teungku tanyoe na aneuk yatim teuh, na aneuk agam, na aneuk inong, cucu di that mantong. Lôn keuneuk peugah bak droeneuh, entah benar dan tidak lôn hana lôn deungoe, tetapi yang jelas, lam kawan aneuk yatim tanyoe, na aneuk yatim nyang ban yatim. Paleng kureueng lang-lang thon nyoe lah. Untuk santun aneuk yatim di gampông tanyoe, daerah Mila nyoe, kon malam nyoe. Meunyoe lam sagoe Mila nyoe, kon kali nyoe cit, kali gampông nyoe tok. Lôn 5 thon leubeh ka, lôn dong ateueh panggong, sampai sakét makét badan hana kujak peurumoh. Pakon? Óh watée lôn kalon aneuk yatim teupuruk laju-laju, keujahatan le laju-laju. Lôn cuba, lôn ci peubuet ubé nyang jeuet lôn peubuet. Kon hana lôn, lôn hana kupeusalah ureuëng laén, lôn pribadi ku. Kupakat ureuëng soe-soe nyang tem. Meunyoe ureuëng nyang han geutem, lôn han kutem cit. Geujak undang lôn lé ureuëng u gampông geuh nyan, meunyoe han geutem peubuet ata lôn yue, maté ma ku han kujak. Hana urusan. Ha, sabab hana meucéh lôn. Pungo kuajak lôn keunan. Meunyoe bit geuyue jak lôn, na tamusyawarah beugét-gét. Meunyoe memang hana péng, taminta ramé-ramé. Ilôn lôn peugét peujuangan aneuk yatim nyoe beuteursantuni. Nyoe ka 6 thon nyoe. Nyoe thon, nyoe thon keu-6. Lôn wét rata sagoe uroe malam, nyoe kujak pakat bak ureuëng. Meunyoe hana geutem, lôn pih kuatrét cit. Han kujak lé bagaih nyan. Pakon lôn kujak cok konsep nyoe? Meunyoe lôn jak u Mila kan labeh nyoe ku. Lam masa darurat, gohlom lôn meukeuluwarga, mantong lôn di Mudi, lôn na lôn jak-jak keunoe. Lam masa konflik, hana pidato daerah laén, tapi lam gampông nyan kareuna na iduek teuntra, jeuet ipeugah-peugah acara malam, ijaga lé teuntra, lôn na pernah lôn peugah haba lam darurat inoe di daerah Mila. Maka nang tutoe lé nang, lah Teungku Nazaruddin nang, ureuëng Mila. Awai, na geubeuet bak dayah Abu Langgawi. Bak gampông geuh nyan, nyan brat ingat lôn. Lôn peugah haba, teuga lam prang. Lôn tinggai bak Abu Langgawi, nan lôn seumeubeuet watée nyan. Utusan dari Mudi. Abu di Langgawi, neulakée guru bantu watée nyan. Glah kamoe lah nyang keunong jak. Ha, jadi bak saboh malam, na lôn jak keunoe. Nyang lôn peugah gohlom na pakat-pakat santunan nyoe. Lôn hana that mengerti lom deungon persoalan aneuk yatim. Lôn tuoh bacut-bacut kon kutuoh that. Lheueh lôn teurimong, lheueh lôn peudong dayah Rohul Mudi di Jeunieb, lheueh lôn peudong dayah di Jeunieb. Balée cék phon, bacut-bacut, bacut-bacut nyoe karab hi dayah. Trok treuk aneuk yatim sidroe-droe saboh-saboh sapat, phon lôn jak cok. Lôn cok ideh saboh, lôn cok ideh saboh. Lôn peurati keuhidupan awak nyoe. Hadeup lôn nunggu. Rab-rab stres lôn. Aneuk yatim nyang biet-biet peudeh lam gampông, nyang item jak beuet lôn cok saboh sapat. Hana kucok mandum. Lôn seleksi nyang teuh nyang jeuet lôn cok. Watèe lôn bi bu han item pajoh eungkôt. Watèe tapaksa tayue pajoh eungkôt iklik, ipajoh, ipajoh tapi imong. Óh lheueh nyan na nyang imat eungkôt han jeuet pajoh. Ingieng ateueh ngon ateueh imat eungkôt, ingieng ateueh ngon ikhém, ngon pih ikhém. Tapi ramé teungku han item pajoh. Watèe lôn tanyong bak jih, "Hai aneuk meutuwah, pakon hana kapajoh eungkôt?" Até ban-ban droe lôn magun ngon bunda. Beudôh teubiet jak u pasai kamoe ban beungoh. Nyan poh 7:30 teubiet ju keudè jak bloe eungkôt u pasai. Hana ramé lom watèe nyan. Daerah 15 droe aneuk yatim ataupun 20 droe. Nyan aneuk miet lôn puwoe-puwoe watèe lôn jak-jak pidato watèe nyan. Puwoe trok dayah ka item jak. Bilék tan sapeue tan teubalée dan éh. Lôn peusieng eungkôt kadang bunda nyang pih alat. Sabab mantong até tatangani. Karena ilôn na lôn jak u dayah, na lôn magun, na lôn pih alat. Kutu'oh lah, keumangat ngon hana, hom pokok jih teukupih jak. Leubeh-leubeh uroe nyoe hana payah lipéh ngon batèe. Ha, na blender kuturi lôn, toh cara manéh, toh cara eungkôt kuturi. Nyang toh aweueh kuturi. Ha. Na tajak u dayah, na tameudagang. Watèe tabi bu, hai pajoh eungkôt, susah deuh. Bak saboh uroe lôn tanyong. Nyan pajoh bu meusigoe, lôn cok awak nyoe lôn peuduek aju inan, ha, bak bilék, ilôn sabat tinggai bak bilék, i dayah tinggai lôn bak bilék. Ha, hana teumpat, hana rumoh. Di sampéng bilék awak nyan bilék lôn. Watèe awak nyoe pajoh bu lôn hôi, pajoh bu sigoe, ramé-ramé. Peuduek treuk eungkôt. Lôn duek lôn blah noe, geuduek bunda blah noe. Sabab na aneuk yatim nyang manyak. Payah tapeungon-peungon ni, baru tamat-tamat SD. Hai pajoh eungkôt, lôn paksa-paksa, pakon lé awak kah han kapajoh eungkôt. Peue masalah lé hana mangat, eh? Meunyo hana mangat, teungoh tabloe eungkôt laén. Hai hék, teutap magun ka 2 buleuen eungkôt dum tinggai na. Tabloe eungkôt sét-sét. Tapi hai pajoh. Dudoe teuka brat lôn desak nan teupue kheun. Rab stres. Karab kupuwoe u rumoh mandum. Daripada habéh pikeran ku ilôn awai, nan teupue seuôt, nyan kumoe antak ngon singoh. Teukuingat, ma uroe nyoe alhamdulillah seubahagian awak nyan na nyang ka seumeubeuet. Nyang seulamat i dayah, nyoe uroe nyoe ka seumeubeuet. Aneuk miet lôn tagun-tagun bu baroe jih. Adak ban barangkaban, ubé-bé jeuet droe ka seumeubeuet lah inan. Nyan kalender nyang jak bagi bunoe kon keu ureueng droe nyang geuyue bloe siôn sapo. Nyan kalender awak nyan peugöt. Keu dapu umum, kon keu lôn péng, kon keu dayah, tapi puwoe keu dapu umum. Ineuk bantu lôn, hai teungoh bantu. Ka keuh teumike sabe keudroe-droe, keu nyan ipeubuet. Watèe icok keusimpulan lé awak nyan, meuilanya tanyoe sidroe. Sidroe ku dari manyak, kutugaskan meukat kalender. Lagèe nyoe ka payah kumeukat kalender awak nyan. Ka keuh hom. Puna ni tahargai kebaikan ni keuh. Ka, ikheun lé jih awak nyan. Abiya lôn lakèe meu'ah. Kan hana mangat, eungkôt mangat. Nyan hai jeuet ngieng dari tanyoe tikui peugah haba. Ie mata brek-brok rhot. Mam nyan mangat pakon hana kapajoh. Nyoe nyan lagèe-lagèe meunoe ka peulaku, nyoe singoh hana kutagun bu lé. Nyoe hana kapajoh eungkôt, nyoe sama dengan ka kapajoh bu tok. Hék gob geumagun. Nyoe inoe hat antara roh-roh teubiet lam mata, bak takarat awak kah bèk deuk keuh. Iseuôt. Abiya lôn lakèe meu'ah, kan han lôn pajoh eungkôt. Watèe lôn pajoh eungkôt, ingat lôn keu adék lôn. Eungkôt lôn, adék lôn han kamingieng eungkôt meunoe-meunoe. Soe nyang han weueh keu soe nyang ka hanco, nyang hanco peurasaan. Watèe nyan lôn beuban meulimpah raya, rupanya lagèe nyoe lah udép aneuk yatim lam gampông. Walaupun lôn droe lôn yatim jameun, teuma hana lôn rasa lôn watèe nyan kareuna batat lôn. Dari manyak ilôn ka tinggai lam dayah, watèe meuninggai yah lôn, ilôn ka rayeuk lôn bacut. Hana muphom ilôn keu masalah hana-hana eungkôt di rumoh. Rupanya malèe até, até ini pajoh eungkôt tingat keu adoe, tingat keu mak. Lôn lakèe meu'ah, biarkan han lôn pajoh. Adék lôn han tapajoh lagèe meunoe, tingat lôn keu adék, tingat lôn keu mak lôn. Rab kuboh eungkôt syaram dua. Dudoe geukheun lé ureueng nyoe jiniep, lé aduen, lé ramé-ramé ngon-ngon ibi jiniep geupeugah, "Meunyoe meunan gurèe awak nyoe icok keusimpulan, daripada stres na singoh hana jeuet neupeubuet sapeue, nyan meunyoe biet neungieng meunan sabe-sabe stres droe singoh. Depresi nyan. Man pakiban, nyoe neucok péng, mita rantang, awak nyoe boh bu lam rantang mantong, boh eungkôt-eungkôt lam rantang, ipajoh, ipajoh, hana ipajoh bèk lé keu geutanyoe. Nyoe meunyoe tiep uroe neunonton awak nyoe klik, nyoe singoh droe hana neupeubuet sapeue." Biet lagèe ureueng nyan peugah. Keuneuk lheueh buet payah lôn pisah. Awak nyan jak cok rantang mantong. Ipajoh ngon hana ka keu hana. Ipajoh ka ipajoh, hana ipajoh ka hana, ilôn hana kungieng lé, pokok jih kujok ka lheueh. Nyoe teungku persoalan aneuk yatim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, uroe nyoe keujahatan meubludak. Keujahatan di mana-mana. Ramé aneuk yatim, ramé ureueng gasien geupeubuet buet salah. Watèe gobnyan geupeubuet salah, soe tanggong jaweueb? Ramé pih tanggong jaweueb. Aneuk yatim icok ata gob, nyan nyang tanggong jaweueb ureueng gampông. Iji hana jipeusapeue. Yah awai meuninggai. Nyang lôn keuneuk peugah bunoe lam kawan awak nyoe na aneuk yatim barô. Bèk kriet-kriet neuh watèe na ureueng lakèe untuk santunan aneuk yatim. Ilôn tiep-tiep malam lôn peugah that-that thot. Bak gampông nyang lôn jak nan teupeue lôn peugah. Meunyoe peureulèe peuseulamat aneuk yatim ureueng gasien, peugöt Baitul Mal lam gampông untuk talawan rentenir nyang tamong dalam gampông. Kiban Baitul Mal gampông, Abi, ya. Tanyoe nyoe malam nyoe ramé teuh. Tapi beusepakat, bèk dawa-dawa, bèk kacau-kacau. Tanyoe harus beurani tatitip péng sibuleuen 10 ribèe. Peue keu saboh rumoh? Na péng ureueng droeneuh, nyang bèk neupeugah hana péng. Sibuleuen sigoe, 10 ribèe, padum reutôh boh KK gampông dayah Singkop nyoe. Cok péng 10 ribèe, na 20 ribèe, 20 ribèe neukeubah. Neukira ju nyan péng célek, ho tamé teuma péng nyan, Abi, ya? Kubah bak kas gampông. Kalon bak ureueng nyang na amanah. Peue bak ketua pemuda ataupun bak soe lah neujok. Ha, nyoe ketua pemuda neungieng, bèk sampai treuk kaya bloe jeulamé jih. Tapi meunyoe jeulamé, meunyoe ketua pemuda gohlom meukawen, insya Allah, meudua mayam tajok sit. Tameutarayong-tarayong jipeugah sampai keudroe-droe teuk. Nyoe ikeue nyoe na mak meugang, nungku pat tacok péng keu aneuk yatim tabloe mak meugang jih. Iji yah hai katan lé, ma sika ureueng gasien. Bèk tanyoe tek tagun eungkot sie mangat-mangat, tek tijik eungkot sie ikeue awaknyan. Bèe eungkot sie rumoh tanyoe icôm lé awaknyan. Itanyong bak mak, "Mak, hana kon nak bloe eungkot sie, mak. Idéh rumoh jih ka bèe eungkot sie." Neupike mangat até keu ureueng janda nyan ma jih. Mak lôn jameun até ikarab lé adék lôn jak bloe sie mak meugang. Han geuteubiet mak lôn awai, kareuna meunyoe geuteubiet beungoh meuhai eungkot sie. Pajan geuteubiet mak lôn, lheueh leuhô geuteubiet. Nyan lôn kalon ngon mata ulèe lôn. Geuék RBT nyang na péng sabat 70 ribèe sagai. Geujak mita sie-sie leumie. Gohlom yue meukeut sie lagèe uroe nyoe 160 ribèe. Lagèe yue meukeut sie uroe nyoe 150, 160, 170. Kon. Yue meukeut sie watèe nyan 60 ribèe sikilo. Meunyoe 60 ribèe, péng 70 ribèe, kiban keuneuk bloe eungkot sie lé mak lôn. Ka keuh geuék RBT geujak ngieng eungkot-eungkot sie nyang ka trép itot di uroe, poh 3 barô geubloe eungkot sie lé mak lôn, sie-sie leumie nyang memang hana ibloe lé gob bunoe. Geupuwoe lah u rumoh. Mah hana cara ni droe biak, kamoe nyoe ureueng gasien mah. Kon ureueng na péng. Aduen-aduen lôn, cék-cék lôn nyan kon ureueng na péng. Abati mantong tinggai geuh i Kuta Krueng. Abi Naih mantong tinggai geuh bak ayah tho watèe nyan. Watèe ban-ban meuninggai ayah lôn. Hana geuteupeue meujôh pih. Ureueng nyan meukeudroe geutan. Cuman keusabaran sagai. Kareuna ajakan, peurintah gurèe, peurintah ngon, peurintah aduen-aduen, geuyue saba. Saba, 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 saba. Akhirnya, meureumpok lah lôn deungon ureueng droeneuh. Bèk na lé keujadian bak aneuk yatim laén lagèe nyang ka na nyoe. Nyoe awak nyoe peureulèe jak beuet. Pane péng teungoh takirém awak nyan u dayah. Meunyoe memang péng Baitul Mal gampông nyoe udép, padum boh KK lam gampông tanyoe, nyoe hana lé lôn tanyong bak geuchik, lôn cok ju keusimpulan, meuseue. Na péng, na rumoh di gampông tanyoe 200 boh, meuseue. Na KK 200 boh nyang meunan? Hana. Leubeh, 200 juta keu. Nyan 200 di that, padum na, padum na, 400, 500. Cit keu nyoe aku kali péng. Na 100 boh. 28. 280 boh rumoh. Meunyoe sibuleuen saboh rumoh 10 ribèe. Na sit lam gampông ureueng hana péng keu 10 ribèe, duek nyang geujok nyang tacok. Bèk takeumalèe gobnyan, gobnyan keuneuk meuseudeukah. Nyang meuri bubrat lakèe bacut ureueng kriet, sabab kriet nyan na rata gampông kuasoe lhôk. Nyan hana pat meudawa nyan, asoe gampông. Tameudoa bèk na lé. Meunyoe 10 ribèe sapo, ha? 10 kali 10 100. 280 boh rumoh. Na péng lam sibuleuen di gampông nyoe 2 juta 8, nyan tajok 10 ribèe. Sibuleuen na péng 2 juta 8. 2 buleuen nunggu. Luar biasa. Luar biasa meureumpok péng, 2 juta 8, 2 juta takheun lam sibuleuen, 2 buleuen 4 juta. Lam puasa nyoe, nyoe Jumadil Awal, Jumadil Akhé, Rajab, Syakban, na péng 6 juta. 6 juta syara meutuwah. Meunyoe nyoe tok aneuk yatim, jeuet tajok péng 200 ribèe sapo. Tajok ju bak mak kutai gak bloe geujak bloe. Óh lheueh nyan uroe raya awak nyoe soe pike. Meunyoe udép Baitul Mal gampông, na ureueng gasien, bèk geujak cok lé péng rentenir. Nyoe péng nyoe geumutang, utang tanpa bunga. Watèe singoh gobnyan ka na péng, geubayeue péng nyoe. Meunyoe gobnyan ka kaya, geumeuseudeukah ubé-bé geutem tanpa ada syarat. Insya Allah, meunyoe Baitul nyoe udép, meunyoe Baitul Mal nyoe udép, péng masyarakat takelola deungon masyarakat. Meunyoe mandum ureueng Aceh sepakat deungon péng 10 ribèe sibuleuen sigoe, di Aceh na péng simalam 60 miliar. Kon di jiboh, lôn 10 ribèe, droen 10 ribèe. Ubé na ureueng nyang na di Aceh, geumeuseudeukah malam nyoe 10 ribèe sapo. Lam minét nyoe meurumpok péng 60 miliar. Luar biasa. Mandum aneuk yatim nunggu tarumpok blong keu sie. Mak meugang, jeuet takirém leumo rata gampông. Jeuet takirém sie leumo rata gampông padum droe aneuk yatim. Meunyoe 60 miliar meurumpok péng. Tiep mak meugang, aneuk yatim nyoe aman. Bèk neujak peugah meunan, man peue tapike, biarkan yatim. Tapike kan yatim, aneuk yatim nyan ka na péng droe, na péng jok di pemerintah, jok di camat, na péng nyoe, na péng jih dum. Meunyoe tatamah lam seudeukah bak geutanyoe ka mangat that aneuk yatim nyan. Meunyoe lagèe nyan neukheun jipo, hana masalah. Tamita tameudoa bak Allah, beubagaih meuninggai lakoe droe. Bèk mangat aneuk gob tok, ngat mangat aneuk-aneuk droe. Pakon teuma? Meuneumpah brok tutoe. Igob yah-yah ka hana lé neurumpok peuteubiet narit nyan igob. Dan péng nyang neujok nyoe kon lom teuntèe icok lé aneuk gob. Malam nyoe neujok péng 10 ribèe, neuniet keu aneuk yatim fakir miskin. Yatim piatu fakir miskin nyang na lam gampông. Malam nyoe neujok 10 ribèe, malam singoh meuninggai droeneuh. Na aneuk neukeubah lhèe boh. Man 10 ribèe péng nyan icok lé aneuk droeneuh. Meunyoe bit icok lé panitia, 3 ribèe sapo irumpok lé aneuk. Sabab yatim nyoe sabe na. Bèk tapeubaô droe teuh. Semoga nyang lôn peugah nyoe beurlaku, nyang lôn peugah nyoe na muphom, nyang lôn peugah nyoe na meunyum, meunyum keu lôn, meunyum keu ureueng droeneuh. Semoga geutanyoe ék taamalkan wasiat Rasulullah, ék tapeujak amanah Allah, bèk lé tapeubuet salah, tataubat beubagaih. Donya nyoe tika keuneuk kiamat, donya uroe nyoe ka meuriwang bak thon, baroe jih ureueng han itueng Palestina, uroe nyoe ureueng ka iriwang u Palestina. Ka'bah memang tetap di Mekah, Ka'bah memang dalam Masjidil Haram, tapi pandangan manusia uroe nyoe keu donya. Meunyoe jeuem, meunyoe jarom jeuem uroe nyoe ka igisa bak thon. Baroe jih hana soe nyang lé u Palestina. Uroe nyoe geupaksa lé Allah kalon keudéh u Palestina. Berarti ureueng ka diakui lom teuntang Palestina. Bertanda donya ka meugisa bak thon. Tinggai teungku, preh, trok janji Allah. Meunyoe dajeue ka iteubiet, hana yum lé péng droeneuh. Bèk neujak meuseudeukah até ka iteubiet dajeue, neujok keu droeneuh. Neubagi keu droeneuh. Ka soe kamoe jok, Abiya? Neujok keu dajeue. Neupike kamoe mak rumpok uroh seudeukah droeneuh lom. Pat rumpok uroh meunyoe dajeue ka trok? Kudoh peugah pilih. Nyoe sengaja kupeugah keu meunoe kan ngon gadôh kriet. Nyang bunoe kupakat baca ayat kursi di gatrok teupeu kan. Sira kurajah nyan. Nyan hék kukurajah nan teuduk meurumpok péng meunan nyan. 2.820.000. Ka jeuet sigoe ayat kursi. Nyang meurumpok péng 2 juta, tam nyang takheun na meulhèe goe, na péng 6 juta. Pih takheun lé nyang ka teulat. Ha, wallahu a'lam. Nyoe peutanyaan na lôn lakèe meu'ah beurayeuk, jeuem ka poh 12, na buet laén lom nyang pat. Sabab jai that peutanyaan, meunyoe tabaca habéh mandum, insya Allah. Kepada saudara kamoe nyang ka neuteumanyong lakèe meu'ah beurayeuk, nyoe kon hana tajaweueb peutanyaan droeneuh, teutapi malam tagula, aneuk kamoe inoe, aneuk-aneuk TPA, awak nyoe na acara saboh treuk, penyerahan piala kepada aneuk miet, juga membutuhkan waktu meupadum-padum minét. Nyoe peutanyaan nyoe insya Allah akan tajaweueb malam singoh bak pengajian malam singoh, tameudoa bèk na halangan peue-peue beuseuhat teuh. Insya Allah malam singoh akan lôn cuba lôn jaweueb. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe. Terima kasih atas segala perhatian. Jumlah infak nyang ka berkumpul, nyang ka terkumpul malam nyoe, tameudoa beumeutamah lom. Nyang ka na ilèe siat 2.820.000 untuk saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Terima kasih, semoga berkah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.